Job le chapitre 8. Il est écrit: Alors Bildad de Shuach prit la parole et dit: Jusqu'à quand parleras-tu ainsi? Et les paroles de ta bouche ressembleront-elles à un vent impétueux? Dieu ferait-il fléchir le droit? Le Tout-Puissant ferait-il fléchir la justice? Si tes fils ont péché contre lui, il les a livrés à leurs crimes. Mais toi, si tu cherches Dieu, et si tu demandes grâce au Tout-Puissant, si tu es pur et droit, il veillera certainement sur toi. Il restaurera la demeure de ta justice. Tes commencements auront été peu de choses, et ta fin sera très grande. Interroge en effet les générations précédentes et fais attention aux recherches de leurs pères. Car nous sommes d'hier et nous ne savons rien, car nos jours sur la terre sont comme un nombre. Mais eux ne t'enseigneront-ils pas? Ne te parleront-ils pas? Ne tireront-ils pas de leur cœur ces discours? Le roseau croît-il hors des marais? Et le jonc pousse-t-il sans eau? Il est encore en sa verdure. On ne le coupe pas, et avant toutes les herbes, il est desséché. Telle est la destinée de tous ceux qui oublient Dieu. L'espérance de l'impie périra. Sa confiance sera trompée, et sa sécurité deviendra une toile d'araignée. Il s'appuiera sur sa maison, et elle ne tiendra pas. Il s'y cramponnera, et elle ne restera pas debout. Il est plein de vigueur, exposé au soleil, et ses jets poussent par-dessus son jardin. Mais ses racines s'entrelacent sur des monceaux de pierre. Il rencontre un sol de rocher. Et si on l'enlève de sa place, celle-ci le renie et lui dit: Je ne t'ai point connu. Telle est la joie qu'il a de sa conduite, et d'autres après lui s'élèveront de la poussière. C'est ainsi que Dieu ne rejette pas l'homme intègre, mais il ne donne pas la main aux méchants. Il remplira encore ta bouche de joie et tes lèvres de chants d'allégresse. Tes ennemis seront couverts de honte, et la tente des méchants ne sera plus. Job le chapitre 9, il est écrit: Et Job prit la parole et dit: Certainement je sais qu'il en est ainsi. Et comment l'homme serait-il juste devant Dieu? S'il veut plaider avec lui, il ne lui répondra pas une fois sur 1000. Il est habile en son intelligence et puissant en sa force, qui lui a résisté et s'en est bien trouvé. Il transporte les montagnes et elles ne savent pas. Il les bouleverse en sa fureur. Il fait trembler la terre sur sa base, et ses colonnes sont ébranlées. Il parle au soleil, et le soleil ne se lève pas, et il met un sceau sur les étoiles. Seul y étend les cieux, et il marche sur les hauteurs de la mer. Il a créé la grande Ours, l'Orient et la Pléiade, et les régions cachées du Midi. Il fait de grandes choses qu'on ne peut sonder, de merveilleuses choses qu'on ne peut compter. Voici, il passe près de moi, et je ne le vois pas. Il passe encore, et je ne l'aperçois pas. S'il ravit, qui le lui fera rendre? Qui lui dira: Que fais-tu? Dieu ne revient pas sur sa colère. Sous lui sont abattus les plus puissants rebelles. Combien moins lui pourrais-je répondre, moi, et choisir mes paroles pour lui parler? Quand j'aurai raison, je ne lui répondrai pas. Je demanderai grâce à mon juge. Si je le citais et qu'il me répondit, je ne croirais pas qu'il voulût écouter ma voix. Lui qui fond sur moi
dans une tempête et qui multiplie mes plaies sans motif. Il ne me permet point de reprendre haleine, il me rassasie d'amertume. S'il est question de force, il dit, me voilà. S'il est question de droit, qui m'assigne. Quand même je serais juste, ma bouche me condamnerait. Je serais innocent, qu'elle me déclarerait coupable. Je suis innocent. Je ne me soucie pas de vivre. Je ne fais aucun cas de ma vie. Tout se vaut. C'est pourquoi j'ai dit, il détruit l'innocent comme l'impie. Quand un fléau soudain répand la mort, il se rit des épreuves des innocents. La terre est livrée aux mains des méchants. Il couvre les yeux de ceux qui la jugent. Si ce n'est lui, qui est-ce donc? Mes jours ont été plus légers qu'un courrier. Ils se sont enfuis sans voir le bonheur. Ils ont glissé comme des barques de roseaux, comme l'aigle qui fond sur sa proie. Si je dis, je veux oublier ma peine, quitter mon air triste et reprendre ma sérénité, je suis effrayé de toutes mes douleurs. Je sais que tu ne me jugeras pas innocent. Moi, je suis condamné. Pourquoi me fatiguer en vain? Quand je me laverai dans la neige, quand je me purifierai, mes mains dans la potasse, tu me plongerais dans le fossé et mes vêtements noueraient en horreur. Car il n'est pas un homme comme moi pour que je lui réponde, pour que nous allions ensemble en justice. Il n'y a pas d'arbitre entre nous qui pose sa main sur nous deux, qu'il ôte sa verge de dés sur moi et que cette erreur ne me trouble plus. Alors, je lui parlerai sans crainte, car dans l'état où je me trouve, je ne suis plus à moi. Job le chapitre 10, il est écrit: mon âme a pris en dégoût la vie. Je laisserai aller ma plainte. Je parlerai dans l'amertume de mon âme. Je dirai à Dieu, ne me condamne point. Fais-moi savoir pourquoi tu me prends à partie. Peux-tu te plaire à accabler, à repousser l'œuvre de tes mains et à éclairer les desseins des méchants? As-tu des yeux de chair? Vois-tu comme voient les mortels? Tes jours seront-ils comme les jours des mortels? Tes années sont-elles comme les jours des humains? Pour que tu fasses la recherche de mon iniquité et l'enquête de mon péché. Quoique tu saches que je ne suis pas coupable et que nul ne peut me délivrer de ta main. Tes mains m'ont formé et m'ont fait tout entier, et tu me détruirais. Souviens-toi donc que tu m'as formé comme l'argile, et tu me ferais rentrer dans la poussière. Ne m'as-tu pas coulé comme du lait, écaillé comme un fromage? Tu m'as revêtu de peau et de chair, et tu m'as composé d'eau et de nerfs. Tu m'as comblé de vie et de grâce, et ta providence a gardé mon souffle. Et voici ce que tu me réservais en ton cœur, et voici je le vois, ce qui était dans ta pensée. Si je péchais, tu le remarquerais, et tu ne m'absoudrais pas de ma faute. Si j'étais méchant, malheur à moi. Si j'étais juste, je n'enlèverais pas la tête. Plus haut, je serais rassasié, dit Omni, et spectateur de ma propre misère. Si je redressais la tête, tu me donnerais la chasse comme un lion, et tu multiplierais tes exploits comme moi. Tu produirais de nouveaux témoins contre moi. Tu redoublerais de colère à mon égard. Tes bataillons se renouvelleraient contre moi. Mais pourquoi m'as-tu fait sortir du sein de ma mère? J'eusse expiré et aucun œil ne m'aurait vu. Je serais comme n'ayant pas été. J'aurais été porté du sein maternel au tombeau. Mes jours ne sont-ils pas en petit nombre? Qu'ils me laissent
qu'il éloigne sa main de moi et que je respire un peu, avant que j'aille pour n'en plus revenir dans la terre des ténèbres et de l'ombre de la mort, terre obscure comme la nuit, où règne l'ombre de la mort et le chaos où la lumière est comme la nuit.